كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Аявлу, азиз болгъан дин къардашларым, Аллагьу Таала бизин айырмасын дюньяда ва ахыратда. Сонг да къарагъан къардашлар, къызардашлар, Аллагьу Таала, я Аллагь, къайда болсагъыз да, барыбызгъа да шу мажлисни баракатын тийгизсин, я Аллагь. Муну булан юреклени нурландырмагъа, къасиятларыбызны Аллагь учун халис этмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Сонг да бугюн 22 август айда сыйлы болгъан бийлерибиз асгьабаланы хабарларындан 98-нчи асгьаба. Гёресиз дагъы, адам якъланып турса, 98 асгьабаны 98 сагьат азындан тарыкъ олтурмагъа. 3 айдан артыкъ шу олтуруп, гьар бир асгьабаны хабарын тынглап къоймагъа узакъ. Аллагь берген бизге булай шанс. Нечик алдынгылар гьашыкъ бола болгъан, о къыйын вакътилерде, дин къоймайгъан вакътилерде, бир шулай эки-уьч адам бирче олтуруп динни гьакъындан хабарламагъа. Бу бизге берген Аллагьу Таала уллу ниъматгъа къарай, къардаш. Шюкюрюсюн этмеге Аллагь бизге насип этсин. Бугюнгю асгьаба Рафи бин Умайр ат-Таи, 98-нчи асгьаба, оьзюгер Аллагь рази болсун. Дагьиятус сагьра, бу авлакъны, пустыняны шунчакъы да бажарывлусу, игити деп айта бугъар. Гьатта биз оьзюню гьакъындан кёп эшитеген Халид бин Валид радияллагьу ангьу бир къазаватда, яхшы уллу къазаватда шогъар харлы болгъан савлай асгери де болгъан. Шуну иттилигине, шуну бажарывлугъуна. Муну атын билме де билмейбиз. 10 000 асгер бусурман асгьабалардан оьлмей къутулмагъа себеп болду шу Рафи бин Умайр радияллагьу ангьу. Муну булай авлакъны бир бандити деп, алдын бек бандит адам болгъан бу, дин исламгъа гелгинчеге. Биз англажакъбыз шу адамны хабарындан, нечакъы яман адам буса да, шону бир керен бир яхшы мажлисге, сугьбат болсун, яхшы ерге, я о адам гелем, о гелмес деп зат этмегиз. Сиз ону гелтирме гьаракат этигиз. Шу лап яманы лап яхшысы болуп да къала. Аллагьу Таала юреклени алышдыра. Шогъар далили шу адам болгъан зат, шогъар болгъан. Яхшы адамлагъа яхшы боламан деп къошулмагъан бу. Яхшы адамлар булан бир иш тутгъан. Гьакъгъа, оьзюню бажарывлугъундан, гьали арив шашлык этип билеген адам нечик бара? Гьар ерге, гьар ерге. Шулай гьакъгъа тутулгъан адам асгьабалагъа къошулгъан заманда, шунча яман адам деп айтылгъан адам, биревлени уьюне гирсе, ожагъына бир уллу балагь гелтирмей, лап асил затын алып гетип, атасын яда уланын оьлтюрмей, бир зат этмей чыкъмайгъан адам бар. Шулай адам яхшы адамланы арасына къошулгъан заманда нечик яхшы бола ала? Шулардан айрылсам, юрегимден, жанымдан айрылар чакъы да къыйын бола эди. Артда бусурман болгъан заманда. Шулардан иш тутгъан заманда бир керен дагъы айрылып болмай къалды. Мен сизин булан турма сюемен. Сизин булан бирче болма сюемен. Не этейим сизге ошамакъ учун деп, шолай болду. Бу барысы да бу башы. Ислам дин гелгинче нечик болгъанын айтдым, ислам динине гелгенде нечик болгъан. هل أتاك نبأ رافع بن عمير الطائي داهية الصحراء. Сизге етишгенми хабар, эшитгенмисиз бир сама деп айта. Эшитмегенсиз. وفاتقها الكبير. Авлакъны игити, авлакъны къоччагъы. Эшитгенмисиз? لقد طلع الإسلام على رافع فلم يلق إليه بالا. Ислам дин гелген заманда бу уллу бандит. Бугъар динден гьайын этмеге заман болмады. Бир де бусурманлагъа къулакъ асмай эди деп айта. Булардан гьайы ёкъ. Бир де бурулмай эди ислам динге. Неге, неге тюгюл эсе, о даим чапгъын эди. Давда да, дав эте буса да бу, янгыз воин болгъан, бир давчу. Янгыз, этеген затын бары да ерде янгыз. Аскери де болмагъан, къурдашы да болмай, оьзю янгыз эте болгъан этеген зат. Бек оьз-оьзюне инамлы ва оьзюню тутуп болма да болмай болгъан. Нечакъы къоччакъ уланлар бар буса да, шо оьзю чапгъын этеген ерде, муну гьилласы гючлюлюгюне артындан етип болмай болгъан. Алгъан заты, лап асил затын алып гелип битди. Муну алма герек уже. Лап тюелени де багьалыларын урлай болгъан. Бу учуз зат, тарыкъсыз зат алмай болгъан. Гирсе, шо лап асил затны гетире болгъан. Бу, булай халкъны арасында булай айтылгъан, бир халкъны башын тутгъан адам болгъан деп олай заты да болмагъан. Простой адам, итти адам, Аллагьу Таала оьзюне пагьму берген. وقد تقول, сиз айтып боласыз, дей. Шо шунчагъа да шо чапгъын этип, неужели шоланы арасында шуну тутмагъа, шуну токътатма адам болмагъанмы экен, дей. Бир де тутулмай болгъан оьзю. Зорро деп бар эди бир вакъти киноларда. Гетди, битди. Шону йимик тутулмай болгъан киноларда, бу гьакъыкъатда. Гьали нечик болгъанларын бираз интерес болсун, айтаман сизге, иншаллагь. Гьали булай эте болгъан бу. Гьали гьилласына къарагъыз. Урлап бир затны сонг къайсы тешикге гирейим деп айланмай болгъан. Бары затны планировать эте болгъан. Нечик урлайгъанын. Масала, бир ерге урлама гирме сюе буса, арапларда пустынялар бар чы. Пустыняларда ёллар бар, булакълар бар, гьар ерде сувлар бар. О ёллардан бары да халкъ юрюй. А бу гете болгъан бирев де юрюмейген ёллар. А пустыняларда о ёллагъа бирев тюшсе, онда оьле. Сув ёкъ, бир ерде токътап сув ичмеге. Йыракъ ёл. О саялы онда багъып, о ёлгъа багъып бирев де бармай болгъан. О ёлгъа бу гете. Нечик гете? Артына тюшсе де, тюше болгъан бу сув бар якъгъа багъып, шундан гетгендир деп. А бу алдылыкъ эте бири башлап. Страусну юмурткъаларындан, дей, уллу боламыса ярай олар да. Нечик буса да шолар сув ала болгъан. Сув алып, шу авлакъгъа арегене нечакъы боламыса салып, салып, салып къоя болгъан гьар ерге. Шу тюелени, алгъан тюелени шу якъгъа багъып гете болгъан. Бир нече гюнлер, баягъы оьзюнден умут уьзгюнчеге, шонда сув да бар чы болгъан. Онда тура болгъан. Муну артындан чаба болгъан, шу якъгъа гетгендир деп, баягъы излеп билегенлер, аякъларын, булар чы, след. Гьа? Следопыт. Да, след. Таба болгъан, ахырда шу пустыняда бите къала. Неужели шунда гетме кюй ёкъ? Башдан тайышмагъан адам мунда гетмежек. Янгыз адам гетип бола мунда. Деп, баягъы умут уьзюп, гьа, тапмадыкъ деп къайта болгъан. Шолай онгайлыгъын гёреген адам бу. Дагъы да затланы эшитежексиз, башыгъыз авлия болагъан затланы бу этген. 9-нчу йыл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Амр бин ал-Ас деген асгьабаны, оьзюне Аллагь рази болсун, дагъы да бусурманлар да къошуп, шу биз айтагъан Рафи бин Умар ат-Таи, муну турагъан ери Таи деген ер болгъан. Шу тайпа халкъдан болгъан. Шолагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам 9-нчу йыл йибере аскерни бир. Дагъы Пайхаммар айта Амр ибн ал-Асгъа: «Шонда барсанг, шондагъы халкъны, бусурман болса, олар бусурман болса, къазаватгъа алып чыкъ», — деп айта. Римлер булан дав этмеге. Нечик заман болгъан, гёресен? Гьали гелип бизге, гьали адамлагъа: «Бусурман боламыз, болабыз. Давгъа да гелме тарыкъсыз», — десе, Аллагь этсин, бизин къоюп, биз къайтып алайыкъ дежек. Тюгюл. Гьали халкъ, о саялы Аллагьу Таала о вакъти олай адамланы сайлагъан. Гьали кёп аз адам болур эди бусурман. Бирер давгъа барма тарыкъ деп ойса артыкъ. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Шо ердеги халкъны дайым чакъыр ислам динге. Олар ислам динге гелсе, римлер булан дав этмеге, давгъа чакъырылгъан дей. 250 000 адам бар, олар, бусурманлар 15 000, 20 000, 10 000. Не адам бар, сизде бир баражагъы бар айтады. Буюр дей бугъар. Сюемисен деген зат тюгюл, бусурман боламысан? Боламан десе, ошат дейми ислам динин, ошат. Бизин булан давгъа гелме тарыкъсан. Борч эте бугъар. Ана. Гьа? Излеп табып да болмас эди. Урай адамны. Нечик заман сынав болгъан Аллагьны янында. Ва ан ястаънифа, амма шо халкъдан бусурман болмагъанлары бар чы. Бусурман болмагъанлары да борч тюгюл Аллагьны янында. О къалгъанланы, оланы да юреклерин йымышакъ этигиз дей бугъар. Болмагъанларына да Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, тюелер берип, маллар берип, эгер бир зат болса да, бусурманлагъа къаршы болмасын. Я яхшы адам бар эди чи, нечик арив къонакъ этди бизин, нечик сыйлады деп, шолай къалгъанларын кюйлеп къоярсыз деген. Бусурман болмагъанлар, ва, бизге арив тюше деп, болмайгъанлар кёп болур эди гьали. Давгъа барып битейик деп. Билей, арив кюйлей чи деп. Оьлме сюе амма. Шо аскерни ичинде Абубакар асгьаба да болгъан. Гёремисиз, лап сыйлысы буса да, аскерни башын тутгъан башгъа асгьаба. Абубакар сыйлы асгьаба деп арасында, асгьабалар арасында болса да, шонда Умар асгьаба да болгъан. Булар бусурманланы башын тутгъан вакътиси тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сав вакътиси. Аскерни йиберген Абубакар да бар, Умар да бар, башгъалар да бар. Дагъы да сыйлы асгьабалар да бар. Гьасили, булар геле, шу биз айтагъан Рафи бин Умайр ат-Таи деген ерни, буланы тавларына. Оланы ерлери бираз бек пустыня, ёлну билмей гьайран болгъан асгьабалар. Динге чакъырма бара чы бу ягъына. Асгьабалар къоркъгъан, гьалигине шунда биз гьалак болуп оьлежекбиз. Пустыняда майдан, къайырчакъ гёрюнмей чи дагъы бир зат. Стрелкалар ёкъ, булайына, булайына. Шонда Умар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Бизге бир билеген адам яхшы эди шу якъдагъы гьалны», — деген. Шу пустыняларда. Онда ахтаргъан заманда о ердеги халкъ, Таи буланы еринде чи, шунда бизде Рафи бин Умар ат-Таи шо бар деген. Яни о вакъти бандит болса да, о позор болмагъан. О оьзюню иши о. Рагьат уста десе нечик болур? Къазанчы шо болгъан. Жан-жанавар йимик бир-бирине чапгъын этип, гьалал къачдагъы дагъы кюй болмагъан. Савдюгер этегенлер де болгъан, огъар да айып болмагъан. Шо Рафи бар сизге деп, муну къаршылагъан буланы биле. Бек биле ёлланы деген. Чакъыргъан Рафини, о рази болгъан, гелемен деген. Озокъда, гьакъгъа рази болажакъ. Шонда Рафи бин Умайр къошулгъан бу асгьабаланы арасына. Гечелери булан. Бары да шулар ишлерин этип битгинчеге, динге чакъырып, гьар бары да ишлер битгинчеге, ёлланы гёрсетип, къайсы ерге барма герек, тургъан. Буланы асгьабалар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёз алдында тарбиялангъан асгьабалар чы булар. Оланы тарбиялангъан кююне, арив хасиятларына бек тамаша болуп, юрегине сююв гирип алгъан булагъа. Хас окъда Абубакар асгьаба радияллагьу ангьуну ёлдашы эди деп айта бу. Дей, бола чы, бирче дав къазаватда эки-уьч адам бирче ятагъаны, ашайгъаны деп. Абубакар асгьаба булан бирче болгъан. Абубакар асгьабаны айрыча бек сююп къойгъан. Нечик оьзюне гьюрмет этип, оьзюне гиеген затын бере болгъан, олтуртуп, аш-сувда къуллукъ этип, нечик де оьзюне къошулгъан адамгъа айрыча бек Абубакар асгьаба да къуллукъ этген. Гечелер ибадат эте дей асгьабалар. Гюндюзлер белсенип къазаватгъа айлана. Дюньядан ончакъы дюньягъа бакъмагъан, ахыратны зувапны къаравуллайгъан кююн гёрюп, буланы бек тамаша болуп тура. Гьали оьзю къояйыкъ, Рафи оьзю айтсын деп айта бизге, бусурман болгъунча бусурманланы гёрген гьалын. Гьали бусурманлагъа не болгъан гьали? Бир-бирин ашамакъ. «Лакъад кунту хилала сугьбати лил къавми», — дей. Мен шо асгьабалагъа, шо къавумгъа къошулуп тургъан чагъы заман, дей, Мен шоланы барысына да къарай эдим, гьарисини бир хасиятына. Озокъда, барысы да тарбиялангъан. Но бек гёзюм тюшген эди Абубакар асгьабагъа, дей. Шунда бир яхшылыкъ, яхшы адам, шунда бир яхшылыкъ бар деп оьзюм ёрай эдим. Аллагьу Таала салгъан зат бола чы, гьар кимни гёргенде бир тарта, яхшымы, яман адаммы деп. Барысы да яхшы, дей, асгьабалар, дей. Биз де шолагъа ёлланы да гёрсетип, олар даъватгъа да чакъырып, къайтып, мен оьзюм дагъы деген юртума, ериме гелген заманда, дей, асгьабалар да бизден айрылып, олар да гетме айлангъан заманда, бир де башгъа болмай, дей, мени юрегим айрылып, санымдан гетип барагъандай къыйын тийди, дей, шолар булан айрылмакъ, дей. Шунча да юрегим, жаным, къаным сююп къалды, дей. Абубакар асгьабагъа гелип айтдым, дей, гетгинче, токъта гьали деп айтдым, дей. Я рафикъал хайр, гьей яхшы ёлдашым. Дагъы, инни тавассамтука, мен сенден бир яхшылыкъ ёрайман, яхшы адамгъа санайман. Дагъы, вахтартука мин байни асгьабика. Шуну бары да ёлдашларынгны арасындан сени де сайладым, дей, ювукъ болмагъа. Магъа бир затлар айтып васият эт гьали, дей. Завещание. Мен шону уьйренежек эдим сенден, дей. Шоланы да уьйренип, сени йимик болма да сюемен, деп айтды. Абубакар асгьаба айтды, дей, радияллагьу ангьу: «Атагьфазу асабиакал хамса?» Беш де бармагъынгны эсинге сакълап боламысан, деп айтды, дей. Мен айтдым, дей, боламан, озокъда, мени бармакъларым санап болмай боламы? Алайса, тут, сана бармакъларынгны, деп айтды, дей. Биринчиси, деп айтды огъар, иман шагьадат сал, деп айтды. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва анна Мугьаммадан абдугьу ва расулугь. Экинчиси, деп айтды, тукъимус салагь, намаз къылма тарыкъсан. Къара, онда гелген чагъы заман муну уьстюне тюшмеген эди, оьзю огъар, оьзю айтгъынчагъа. Неге, ону башгъа затгъа алгъан эди. Уьчюнчюсю, закат бересен, эгер малынг бар буса. Дёртюнчюсю, ораза тутасан Рамазан айда, йылда бир керен. Бешинчиси, гьажгъа барасан, эгер гючюнг чатса, деп айтды. Сонг Абубакар магъа айтды, дей, гьал гьафизта, шу бармакъларынгны эсинге сакълап болагъандай йимик, шуну да боламысан сакълап, деп айтды. Боламан, деп айтды. Гьали энни тынгла, деп айтды, дей, магъа, дей, Абубакар асгьаба дагъы да. Мен ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь деп шагьатлыкъ гелтиргенмен гьакъ юрекден. Аллагь бир. Ва мен шагьатлыкъ этемен, Мугьаммат Аллагьны къулу ва элчиси, деп айтды. Сагъа айтагъан затлар мен этгенмен. Амма намазны айтсам, деген, намазны мен, деген, экинчиси, фалан атрукагьа абада. Бир заманда да мен къоймажакъман, деген. Къара, бу арив тарбиягъа къара, намазны оьре къоюп къойма деп айтмады. Айтды чы, намаз къылма тарыкъсан, деди. А оьзюню гьакъында айтды, мен намазны, деди, бир заманда да къоймажакъман, деди. Сен де къойма тарыкъ тюгюлсен, деди. Бусурман болгъан сонг. Къара, бу услубгъа къара, айтагъан къайдасына арив. Уьчюнчюсю закат, деди. Фа ин якун ли малун, деди. Мени малым болса, бек ону гьакъын чыгъараман, деди. Ва амма Рамазан, дёртюнчюсю Рамазан айны айтсам, фа асумугьу ма гьайиту, деген. Мен сав къалгъан чагъы заман Рамазан айны оразасын да къоймажакъман, деген. Бу арив къайдагъа къайта, бизде къайда гьали булай арив сёйлемек? Гьали биревге папирос тартма, сенден яман ийис геле деп айтгъынча, мен яшавумда тартмагъанман папирос. Тартма да сюймеймен. Адам инжинеген затны этмежек эдим, этмес эдим деп айтсанг, англашыла чы сен айтагъан зат. Бу кимге буса да болмай, Аллагьу Таала бермесе олар. Ва аммал гьаж, гьажны да айтса, бешинчиси, эгер болсам, иншааллагь, гьажгъа да баражакъман. Вакъти ёллар бегиген вакътиси. Шо гюнден берли, дей, авлакъны бандити, дей, разбойниги, Рафи бин Умайр шо къара яшавун япды, дей. Янгы япыракъ ачып, Рафи ал-Хайр, яхшылыкъны Рафи деп ат къалды, дей, бугъар. Авлакъны разбойнигинден яхшылыкъны Рафи. Муну арив хасиятларына артда къарарсыз. Бу бандит буса да, яхшы хасиятлары болгъан экен. Етимге языкъсынагъан, кёмек этеген, садагъа этеген. Урласа да, яхшы затлар да болгъан. Бола чы, гьаким мани да бола. Бирев гьаким, арив кёмек эте адам баргъа десе, я, ярай, таманча урлагъан кёмек этеген этсе де деп, ону бир сан этмей къоя. Я, ону йимик урлайгъанлар кёп бар чы, бир де кёмек этмейгенлер. Мисалы, урласа да халкъгъа бир кёмек эте буса, халкъны затын урлагъан халкъгъа бере. Яхшы чы, алгьамдулиллагь дей. Халкъ затын урлап, алып барып, онда Европагъа, къайсы ерге йиберип туралар аз. Бир манат да бермей. Мисалы, нече яман адам дурмуса да, яхшы затына баракалла деме тарыкъ. Яхшы болгъан яхшы затына. Таманчагъа урлагъансан деп, ону зат этсенг, нечик бола? Сонг. Гьали бусурман болгъан сонг хабарына къарайыкъ, къардашларым, экинчи бёлюк. Сайяра халифатул муслимин Абу Бакр ас-Сиддикъ. Гьали Расулуллагь дюньядан гетди. Озокъда, бу Рафиъ пайхаммарны да гёрген, асгьабалар бусурман болгъан сонг. Гьали Расулуллагь дюньядан да гетип, Абу Бакр асгьаба башчы болуп, онда Абу Бакр асгьаба асгер къура римлер булан дав этмеге. Дёрт бёлюк эте асгерин де. Шонда асгер тербене, Абу Бакр асгьаба йиберген шагьарланы бусурман этмеге. Гьариси гьар шагьаргъа, гьар шагьаргъа, гьар шагьаргъа. Гьар гирген шагьарда намаз чакъырма, биринчи намаз чакъыртыра. Шу бусурман болмакъны аламаты. Шонда ханча къуллукъ этмек тайды, ислам дин гелди деп. Гьасили, Дамаск, Сирияны билесиз, Димишкъ деп айта. Шо ерлеге етише. Ондан туруп Химсде, дагъы да шагьарлагъа, гьасили, къазават эте туруп, Шам якъда шо римлер, биз айтагъан 100 минг, 200 минг асгер бар да, шо Шам якъда бола. О якъдагъы римлилер бусурманлар пешемей болгъан. Сан этмей болгъан буланы асгерин, ва булардан къоркъмай болгъан. Абу Бакр асгьаба йиберип тура бу асгерин. Амма бусурманлардан олар сан этмей турса да, бусурманлар иш гёрсетип башлагъан заман, олар бир шагьаргъа урунду, олар бунда намаз чакъырагъан болду. Бирисине урунду, олар намаз чакъырагъан болду. Гиччи буса да, аз буса да гьюнери бар экен буланы деп, бираз-бираз къоркъма башлады дей олар. Италиягъа, хашаду жуюшагьум фи Антакия. Италиялардан да, о якълардан да кёмек талап этди дей. Византия деп о италиялагъа айта. Оланы халкъындан да дагъы да кёмек жыйма башлады о ердеги римлилер. Бусурманлагъа къаршы. Къара, шунча санаву бар буса да, къара, 10 минг, 15 минг, 20 минг бусурмандан 100 минг адамлар булай да бар олар. Дагъы да 100 минглени жыя. Къайда барагъан санаву? 250 минг адамны нечик къоркъув гирип алгъан оланы юреклерине бусурманлардан. Нечик бусурманлар бу? Гьали, масала, бир къыргъый гирип алса гёгюрчюнлени арасына, чымчакъланы арасына, нечик къоркъа? Санаву кёп буса да. Фатайярал муслимун русулан мин индигьим, баягъы бусурманлар оланы дагъыдан-дагъы кёп болгъанын гёрюп, гьали Абу Бакр асгьаба йиберген асгер бар чы, олагъа гелген халкъны кёп болгъанын гёрюп, алгъасап, алгъасап, Мадинагъа йибере элчилени: «Тез етишигиз, бусурманлагъа уллу къоркъув болуп бара», — деп, яни опасность бар, кёп жыйылып бара олар деп айтып. Ал-гъавс, ал-гъавс, кёмек, кёмек деп, кёмек талап эте Мадинадан, Абу Бакр асгьабадан. Биз 15-20 минг адамгъа къыйын. Алгъаса, алгъаса деп. О римлер оьзлеге къошулуп, къошулуп, гьали бусурманлар намаз чакъыртдырагъан юртлар бар эди чи. Аста-астаракъ барын эзип булан уже ала туруп геле болгъан. О саялы бусурманлар: «Ва, шу кюйде бизин ишибиз бите шунда», — деп къоркъгъан. О заман Халид бин Валид Шамгъа ювукъда, Ирак, бир-бирине ювукъда, Ирак, Иран бу ерде. Шо ерде болгъан. Оьзюню асгери де болгъан, Абу Бакр да, Халид бин Валид давгъа чыкъгъан болгъан. Шонда Абу Бакр асгьаба Халид бин Валидге айта: «Иракны къой. Иракдан гьали бек кёмек герек Шамдагъы бусурманлагъа. Сав асгер дюнья тюшген оланы башына», — деп. Тез кёмек этме бар, бар затны къой. Сагъа менден къагъыз гелгендокъ, асгеринг алып, онда багъып тербенип ал деген. Бусурманлагъа бир гьалаклыкъ гелгинче. Халид бин Валид радияллагьу ангьу гёргендокъ къагъызны, жавап берип, 10 000 бусурман асгерни къоччакъларын алып, шоланы арасында болгъан, Халидге къошулгъан Рафи, биз айтагъан, бин Умайр ат-Таи. Энни бусурман болуп, гёресен, давларда айлана. Гьали бу Халид бин Валид тез етишме герек о Шамгъа, бусурманланы асгерине къошулма герек. Тек ёллар бары да, ёллардан шу бара пароходлар йимик, пустыняда бары да ёл, юрюген ёлдан кёмек бара, о неге, римлилеге. Гьали Халид бин Валид ёл тапма тарыкъ, олагъа урунмай, олагъа ёлукъмай, бусурманлагъа барып къошулмагъа, 10 000 адамны да алып. Нечик къошулсун? Къара, бу ерде гьали Рафи гележек. Ким бар магъа сизин арагъызда шундагъы пустыняны арив билеген? Бая къайтып айта, олар шу Рафи, дайым бандит, разбойник болуп тургъан. Шу яхшы биле. Мен билемен деп оьзю айта Рафи. Я нечик билесен? Айта, шу авлакъланы, Къаракъырдан, Муругъдан, Сивадан, Аракъдан деп, мени къотанланы санайгъанда йимик, гьар ерден, гьар ерден, гьар ерден, шунда, шунда, шунда барабыз. Шу булай этип къошуп алабыз деген. Бир де олагъа зат этмей къоя. Римлер авлия болажакъ деген, гёрюрсен деген, бусурманлагъа кёмек къайдан гелди? Кёкден тюшдюмю, ерден чыкъдымы деп, мен шоланы гьайран къалдыраман деген. Халид айтгъан: «Нечик этесен ону?» — деген. «Сен айтагъан ёллардан таба барагъан ёллар бары да къургъакъ ёллар чы, сув да ёкъ, бир зат да ёкъ, салтылыкъ да ёкъ. Бизин булан чы 20 000 адам бар», — деген. 20 000 чарх, жаны бар зат. 10 000 адамлар, 10 000 тюеси, жаны булан бирче, оланы да мунча къазакъгъа сув тарыкъ, аш тарыкъ. Сен айтагъан о ёллардан. Халид бин Валидге айта о: «ما دام الله معنا, Аллагь бизин булан болгъан чакъы заман, فأنا لك به», — дей, мен сагъа шону бойнума аламан дей. Бу гелди сёзлер айта къоя. Аллагь бизин булан, Аллагь бизин булан болмайгъан заман бармы? Сонг да Халид бин Валид, я, тамаша болуп бугъар сорай. Яхшы, арив, Аллагь бизин булан болгъан чакъы себеплер тутмакъ бар чы, сен. Халид асгьаба радияллагьу ангьу асгьабалагъа сорай. Шу айтагъанны этип барайыкъмы, шогъар инанып? فقالوا, олар айта: «Я амир, бир этме, бирев айтагъан зат этип къойма яраймы? Къаракъырлар, о сен айтагъан ерлер, вообще онда беш гечеден аз тез чыгъып болмай», — деген. 5 гюнню ёлу бар. 5 сутка ёл бар онда деген. Бары да халкъны гьалак этип къоямысан деген, бу артын, артда гьай аманны башын тутгъан булан пайда ёкъ чу. Сув да ёкъ, онда ёл да ёкъ билеген. Янгыз адам, янгыз адам тербенсе де шондан дей, уллу къоркъунч дей, ондан чыгъаман деп айтып деген. Нече чалтайлап бола янгыз адам, нечик де бир онгайлап бола. 20 000 адам, бирев токътама тарыкъ, бирев аста юрюй, онча халкъ ондан чыгъамыса, 5 гюн тюгюл, 10 гюн де къалды. Бирче юрюп чыкъмакъ учун. Шулай мушавара эте Халид бин Валид булан асгьабалар, асгер. Сен оьзюнгню де, бары да бусурманланы да гьалаклыкъгъа салма герек бизин башчыбыз деп, олар айта. Халид айта. Къара, бу ерде Халид бин Валид айтып къойгъан затгъа. Бу айтылгъан гьар заман тамгъа язып салса да ярай дей. يا معشر المسلمين, гьей бусурманлар, لا يختلفن هديكم. Сизге Расулуллагь салгъан ёл айшынмасын деди. Не ёлдур? ولا يضعفن يقينكم. Аллагьгъа инанмакълыгъыгъыз бар чы, Аллагьгъа аркъа таяп, гьар заман Аллагьгъа аркъа таяп тюгюлмю мунча дав этеген? Осал болмасын Аллагьгъа салгъан юрегигиз деген, иманыгъыз. И сиз билигиз деген, أن المعونة من الله تأتي على قدر النية деген. Аллагьдан кёмеклер геле адамны ниетине гёре деген. Ниетинг, эй, олай, булай деп осалмысан, сагъа гёре болмай къала. Ниетингни гючлю тутуп, Аллагьгъа аркъа таяп, ишингде шолай этсенг, Аллагьу Таала кёмек эте деди. Шо Рафи айтгъан йимик, бу да айтды. Аллагь бизин булан болгъан чакъы заман къоркъмайбыз деди. Сонг айтды. Биринчи гёрдюнг, якъин, ниет. Сонг дагъы да айтгъан адам. وأن الأجر Аллагьны янындан сиз зувап болуп тюшюп чыкъгъансыз чы барыгъыз да, оьлюмден де къоркъмай. Билигиз, зувап бола къыйынлыкъгъа гёре деди. Сен нечакъы бир затгъа къыйынлыкъ салгъан бусанг, шончакъы зувабы уллу бола. Сонг да айтды, бусурман адам деген бир заманда да бир затгъа да къарама тюшмей, кёмекни Аллагьдан къаравуллай буса деди. Аллагьдан къаравуллай буса, сувгъа да къарама, бир затгъа да къарама, тербенме. Бу бош адам айтып болагъан зат тюгюл, герти Аллагьгъа инанып, аркъа таянмаса. Сонг айтды дей. Шу Рафиъни сиз барыгъыз да эшитгенсиз, хабарын да билесиз деди. Нечик авлакъланы билеген адам. Биз себеплени тутдукъ, билеген адамгъа да Аллагьдан сонг аркъа таядыкъ деди. Олар бусуз гете алмады чы Халид бин Валид. Ёлланы, авлакъланы лап бек билеген адам дегенде, Аллагьгъа да аркъа таяп, дагъы кюйде ёлда ёкъ, бармаса борч, Абубакар асгьаба борч этген бармагъа, шону юрегине тутуп, мен шо буюргъан буйрукъну этип, ахырына чыгъаман деп тутгъан. Къара. Сонг айтды: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, – деди, – биз шондан таба бармасакъ, дагъы ёл ёкъ», – деди. «Мен халифаны буйругъун этмеге юрегиме негет тутдум», – деди. Магъа айтды чы, бар деп айтды. Сорамады чы, боламысан, болмаймысан деп. Гьали тербенди дей бусурманланы къутгъармагъа. Неге, булар бармаса, олар точно оьлегендей йимик тюгюлмю, ондагъы бары да бусурманлар. Шу римлерден къутулмагъа. Барысы да Халид бин Валидге боюна борч берди. Гьали любой бусурманланы башын тутгъан адам мушавара этмеге буюра Аллагьу Таала. Ну, олагъа тынгламагъа борч тюгюл. Оьзю башын тутгъан сонг, шулай этебиз деп тюз гёрсе, шогъар тынглама тарыкъ бола. Бары да халкъ айтгъан эдик шогъар деп айтып болмай. Башчы болгъан сонг, уже тынглама тарыкъ. Аллагьу Таала шону сайлагъан сизге шо ерде. Олар айтма да айтды дей Халид бин Валидге: «Анта ражулун, сен арабызда алай гишисен, Аллагь сагъа кёп яхшылыкъланы жыйып болдургъан», – деди. «Сен оьзюнг арив гёреген кюйде эт», – деди. Ким барма тарыкъ буса, барайыкъ деди. Барагъанлар кёп эдими гьали? Олай ёлдан таба. Валлагь, сен башчысан, сен яхшысан, дурмусанг оьзюнг бар дежек. Сонг Халид Рафиъге бурулуп айтды: «Гьей, Рафиъ, – деди, – нечик сен арив гёрсенг ёлну, гьайда адамланы», – деди. Рафиъ айтды, къара, билеген адамгъа, къара, оьз башчыбызгъа тапшурду. «Магъа, – деди, – шу тюелерибизден 20 тюени бер, – деди. – Семизлеринден, мазаллыларындан, йыллангъанларындан», – деди. Бу этмесе языкъ къарайсыз. Гелтирди 20 тюени. 20 тюени нечакъы боламыса сувсап этди дей. Сув бермей. Бир-эки гюн къаламы, уьч гюн къаламы, сувсап этди ёлну. Ёлну узагъына барып тура булар, сувлар бар чы булар бар ерде. Ёкъ ерге етишгинчеге сув бермей тюелеге. Ахырда бек сувсап болгъанда сувгъа гирип, сувдан къурсакъларын толтуртду дей. Гьатта тюелени запас сув жыягъан ери де бар. Билесиз де, биле бар. Запас сув жыягъан ери. Аркъасында. Шонда сувдан тюелер толтуртагъан кюйде запас. Толтуртду. Сонг о тюелени шо запас сувундан чыгъарагъан пайдасы бар дей. Чыгъарып болмайгъан кюйде о ерлерине бегитип къойду. Гьа. Аркъаларына да сувдан алды. КамАЗлар дей, ёмкость. 20 тюе 20 минг адамгъа болма герек. Нече гетди тонна, нече сув болма герек 20 тюеде? Шо аскерни тербетди дей, гьали шундан гетди. Юрюй, юрюй, юрюй туруп, гьар ерде, гьар ерге тюшгенде 20 тюеден дёрт тюени тюше бу. Гьали пустынягъа, къуракъ ерге гирген заманда дёрт тюени соя бу. Союп, шо тюелени ичиндеги сувлары бар чы, сув агъыза чы, сувларын тюелеге затлар бере бу. Аркъасындагъы сувларын, бу таза сувларын адамлагъа уьлеше бу. Дагъы сютюн де къошуп дей, ичире бу. فلما أتم الجيش المرحلة الخامسة. Бешинчи ерге етишди. Дёртер, дёртер, дёртер этсе, беш керен сойса бите чи 20 тюе. Битген заманда гьали дальше сув тапма герек. Сув бар, битди. Етишмеген уланы янына. Сув бар, колодец тапма тарыкъ. Шо ерде Аллагьдан изну болуп, буйрукъ болгъандыр дагъы дей. Рафиъни гёзлери гёрмейген болуп къала. Ёлну гёрсетеген бу чу. Сув да битди, бар зат да битди. Не артгъа къайтып болмайсан, задний скорость да блокировкагъа гирген, алгъа да барып болмай. Гёзлери баягъы рамат, къайыр зат этип, гёзлери гёрмейген болуп. Бир зат да гёрмей. Халит геле муну янына. Вай, я Рафи. Дальше болсун, Рафи, сагъа не болуп къалды дей огъар. Бары да тюелерибизни де сойдукъ. Бары да сувубуз да битди. Бу халкъ гьалак бола чы, деди. О заман Рафи айтды, гёзлери гёрмесе де: «Сиз шу арада эки тав гёрмеймисиз?» — деп айтды дей. Эки тав янаша шулай этип. Халит о якъгъа къарай, бу якъгъа къарай, сонг айта: «О, гёрмейбиз». «Гьа, гёрдюк, гёрдюк», — деген. «Шонда бир тав бар», — деген. Къара, расчётлар нечик алгъан болгъан, шу сувну литражларын, грамм, гьар кимге необходимый сув бар ичсе, 20 000 адамгъа болагъан кюйде 20 тюени сувун расчёт этген бу адам. Къара, нечик пагьмулу адам болма герек. «Гёрдюк», — деген. Рафи айтгъан: «Гьа, сююнюгюз алайса», — деген, «оьлмежексиз», — деген. «Туругъуз, шо эки де тавну арасындан бир аву сач деген бир терек, яни бир болгъан бир терек, арапча оьзлер билеген. Шулай-шулай сыпаты бар бир терек бар», — деген. «Шо терекни табыгъыз», — деген. Баргъан, барды, тавну арасына бармаймы, къайда дагъы ёл ёкъ. Излей, о айтагъан терек ёкъ. Гелип Рафиге айта: «Олай ёкъ терек», — дей. Рафи айта: «Адашып алайса сизге. Унфузу ангьа аз. Сиз ер къазып излесегиз де, шондан табыгъыз шо терекни», — дей. «Тавну арасын къазып, къазып излесегиз де, шо терекни тапмасагъыз, адашыгъыз сизге», — дей. «Сиз билигиз, — деген, — шо терекни сиз тапмасагъыз, барыгъыз да оьлесиз, — деген. — Сиз булан къошулуп мен де оьлемен», — деген. Фагьаббу, баягъы олар жаны чыкъма сюймеди. Бирдагъы барып излеме, излеме башлады дей, бары ерден, шо эки тавну арасындан. Гьасили, тапгъан бир терекни тюбюн тапгъан. Терекни уьстю ёкъ, къуругъан терекни тюбюн тапгъан. Ону тапгъан заманда гьеч дагъы тапгъан зат ёкъ, терекни тюбюн тапгъан шо айтагъан. Шунча да бугъар инангъан, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», терекни тюбюн тапгъанда, къуругъан тюбюн тапгъан, шондан сююнген. Шо айтгъан зат болду бизге деп. О заман Рафи де «Аллагьу акбар» деп, о да къычыргъан сююнюп. Сонг айтгъан: «Гьали энни, — деген, — ихфиру фи аслигьа, — деген, — шу терекни тюбюнден къазыгъыз, нече боламысагъыз», — деген. Мен ишге барып. Фагьафару, къазгъан, фатафажжарат мин тагьтигьа айну маин азбин намирин. Тап-таза сув чыкъгъан шондан. Ону не биледи о? Къарайсыз. Барысы да о сувну да табып, ондан да сююнюп, «Ла илагьа иллаллагь, Аллагьу акбар» деп къычыра бары да. Сонг Рафиге геле, сююне туруп, сююнч бере туруп, «Алгьамдулиллагь, алгьамдулиллагь». Гетген сапар сувну гьакъындан айтгъан эдик. Нечик арив къыйышды хабарыбыз, эсигиздеми? Сув нечик уллу ниъмат деп. Бары да ниъматланы уллусу сувдур. Адамлар санап ёкъ эди. Булар сююнюп, «Алгьамдулиллагь, ла илагьа иллаллагь». Хабарны арив гелегенине къарай гьадисден. Гетген гьадис сувну ниъматы, мунда лап сувну хабары. О заман Рафи айтды: «Алгьамдулиллагь», — деди. «Валлагьи, — деди, — Аллагь гьакъ учун герти айтсам, — деди, — мен шо ерден гетген эдим атам булан бирче, — дей, — 30 йыл алда, — дей. — 30 йыл алда гетгенде шо ерде терекни гёрген болгъан шо. Шо терекге аркъа таяп, 20 тюени де сойдуруп, озокъда, Аллагьгъа аркъа таягъан, бу Аллагьу Таала ачгъан адам болмаса, болмас эди. Шондан 30 йыл алда юрюген эдим, шо терек бар эди. Шо терек гьали де бардыр, шо терек бар эди, сув да бардыр деп айтгъан эдим», — деген. Гертиден де бу терек, уллу терекге сув болмаса, сув гелеген болуп болмай чы бу дюньяда. Бизде де гьали бурав урагъанда бирев сув чыкъмай экен, мисал, сыягъаланы гьали де. Бир уллу терек бар эди. Шо терекни бу къырыйына барып тюбюне урду. Гьали къырыйында бар мени. Шондан сув чыкъды. О Элдазуда Ибрагьим агъа билемисен, уллу терек бар. Шо ерде уруп сув чыгъарды. Хомурсгъаны уясы бар эди де, шо ерде сув болар эди. Уллулар шолай гьар затны шей туруп, доланып туруп. Мен, وما أبصرت عيناي, шу 30 йылдан сонг дагъы мен магъа ёлукъма, дагъы мен гёрмеген эдим шу терекни деген. Айланса да дагъы шу ерге мен растланмагъан эдим деген. Алгьамдулиллагь, шолай шу ерде бусурманлар оьлмей къутулгъан. Дагъы ёлун сувдан къайтара, тоюп, тюелер сувгъа алып, ёлун да биле чи. Тюелеге сув алагъан кюйде. Ойлашгъан къайдасына къарап. Гьасили, етише Димишкъ деген ерге, шонда Халид бин Валид радияллагьу ангьу байракъны бере Рафигъгъа. Бу бир честь. Айчы, ма, Рафигъ, байракъны, пайхаммарны байрагъын сен тут деп. Шонда Укъаб деген ер, шонда дагъы гьали хабар битмей ёкъ болду. Халид бин Валидни аскери ёлугъа шо римлер булан, уллу давлар юрюле. Гьасили, бусурманлар, о хабарлар башгъа, биз Рафигъны гьакъында хабарлайбыз чы. Да бусурманлар шу 250 минг бар буса да, шоланы юреклерине къоркъув да салып, ахыры оьтме де оьте. Сиз билесиз де, Халид бин Валид давну башын тутгъан буса, оьтюлмей. Амма мунда давну башын тутмагъан эди дагъы, бу сувланы, авлакъланы онча билмей эди. وبعد، فهل تعلم, сен билемисен, дей. Шу дав лап да уллу дав болгъан бусурманланы историясында. Сонг сен билемисен, Рафиа деген асгьаба, Рафи, аты сиз сакълайсыз. Ат къойма сюйсенг, Ильяс. Рафиа деп къойсанг, муна шулай уллу болса, ким биле, шагьарны, Дагъыстанны пачасы болуп турур. Рафи бин Умайр, الذي كان, азына алдын, дей, авлакъны бандити деп айтгъан адам Рафи аль-Хайр деп ат къоюлду, яхшылыкъны хайры деп. Шугъар шулай ат къоймакъны да себеби, дей, пакъырлагъа бек яхшы болагъан адам эди. Гьажатлылагъа да кёп кёмек эте эди. Сонг бусурман болгъан заманда да. Уьч межитни оьзюню къолуну къазанчы булан, уьч межитни жамааты. Гьали ал гьалиги жамаат болмай алда, эки-уьч адам. Межит пайда толуп бары да намазгъа юрюй. Уьч межитни агьлюсюн оьзюню къазанчы булан ашата эди. Садагъа. Чомартлыгъы бар эди. Мангалайын тери булан къазанагъан къазанч эди. وهو قانع من الدنيا, оьзю буса опурагъы дюньядан бир опуракъгъа да рази болуп, бир уьйде тура эди. Мани шу садагъагъа эркин болгъан къулу. Сиз огъар ажайып болмагъыз, дей. Озокъда, Расулуллагьны алдында тарбиялангъан адам олай болмай нечик болажакъ, дей. Оьзюню юрегине иманны нюрю де гирген. Дагъы шулай хабарыбыз. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шулай бирев-биревге биз ёлукъгъанда, айрылгъанда юреклерибиз къыйналмагъа. Гёресен, нечик сюйген сугьбат агьлюлерин, ёлдаш агьлюлерин. Бизге де Аллагь насип этсин, я Аллагь. Жамаат агьлюлерибизни, межитдеги ёлукъгъан къурдаш-къардашларыбызны, гьажи ёлдашларыбызны, шулай яхшылыкъларда ёлукъгъан къурдашларыбызны юреклерибизге герти сююв салсын, я Аллагь. Аллагь учун къыямат гюн нюрден этилген минбарларда болмагъа. Аллагьны рагьмусу булан, я Аллагь. أين المتحابون деп, къайда Аллагь учун бир-бирин сюегенлер дегенде чыгъажакъ, дей. Биз Аллагь учун бирев-биревню сюегенлер деп. Шолар нюрден багъаналарда минер, дей. Бары да халкъ сукъланагъан кюйде шоланы гьали шолай болур, дей. Гертиден де бай адам, она о да бай адам, дей. Ярлылар бай, ярлылар ярлы тюгюл, дей. Ярлылар Аллагь учун таза юрюсе, лап да байлар, дей. Неге тюгюл эсе, олар женнетге де байлардан ярты гюн алда гирер экен. Ярты гюн буса ахыратда 500 йылны узагъына, дей. Мисали, ярлы буса, бирев бек къыйналмасын, дей, ярлыман деп айтып, дей. Бираз да сабурлукъ этсе, олар алда гирер. Таза юрюсе озокъда. Аллагь насип этсин. Бай бусакъ да, ярлы бусакъ да, орта бусакъ да таза юрюмеге. Гьарамдан, алдатывдан, гишиге зарал этмекден Аллагь сакъласын, я Аллагь. Валгьамдулиллагь, барыгъызгъа да баракалла, Аллагь рази болсун. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Алгьамдулиллагь.